Inuugujoq, påskip kingorna nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Namminersorlutik Oqartussat inissianik iluarsartuussinissamut kinguaattooqaqaat. Iluarsartuussinissamut 1,6 milliardinik atorfissaqartitsipput. Ajornartorsiullu aaqqiivigineqaqqajanngilaq. Siullermillu inissiat qanoq amerlatiginersut takoqqaalaariartigit. Namminersorlutik Oqartussat 6000-it missaanniit inissiaateqarput. Tamanna 2016-imi nalunaarsuutinit atuarneqarsinnaavoq. Taakkunannga 1169-it ukiut tallimanngortinnagit ingutserneqartariaqarput. Inissiat 4544 iluarsartuunneqarnissaat akilersinnaanngitsutut nalilerneqarsimapput. Ukiulli tallimat 20-llu akornanni najugaqarfigineqarsinnaasutut nalilerneqarlutik. Inissiallu 217-it ajunngitsutut nalilerneqarput. Inissiat iluarsartuunneqartariaqartut ilaat alakkarterparput. Ukiut 30-t sinnerlugit Maria Bech Nuummi Blok 7-imi najugaqarpoq. Inissiamilu usseeqisumi oquttaqartumilu najugaqarnini naammagiunnaavippaa. Tamassa iseriarpusi. Maria Bech 1980-ikkut qiteqquttut maanga inissiamut nuuppoq. Taamanili inip natia lakkertinnikuuvoq. Uqinittarpoq oqukka. Uffarfiup matserfii naammassineqarsimanngillat. Maria Bechip inini usseeqisoq takutippaa. Una taapilersorlugu. Una ammaannarami issikkami sussaannginnami. Maria Bech ukioq isseruttormat angerlarsimaffimmini qiiasarsimaqaluni oqaluttuarpoq. Nukimmigut nappaateqarnini pissutigalugu ullaakkut sinittarfimminiit massikkaangami nukii tamarmik qerattarsimasarput. Soorlu makkua sorpassuit allarutit uku tungikunik qipiippuanik puukuinik manna assersortarput. Attorsinnaavoq qanoq suertiginersoq. Maria Bechilli ajornartorsiutaa immikkuullarinngilaq. DTU-mi lektorip nalunaarusiaani nunatsinni inissiani maanna 23.000-iusuni affaat arlaatigut iluarsagassaasut nutartigassaasulluunniit taanna naliliivoq. Både lige fra, kan man sige, noget, der er i den lidt lettere afdeling. Ilai aserfallalaaginnarnikuupput, ilaalli ajorluinnarput ingutsigassaallutik iluarsartuussassaallutilluunniit. Ukiorlu issileruttormat Maria Bech napparsimaannaleraluarpoq. Ininilu qiianaqisoq qatsukkaluaqaa. Taavalu una matserfik aamma kikiaakatattut pileriallari ammaannarpoq. Gummilistinnik aamma misilillugu imaattorlunga. Gummilist nakkara. Køkkenrulle. Annoraamineq. Tassa taamaattoq håndværkerinngulerpunga. Nunatsinni inissiat iluarsartuunneqartariaqartut DTU-mi lektorip uku tikkuarpai. Inissiat ilui nutaanngilisimasut, igaffiit taarsigassat, uffarfiit iluarsaaneqassanatik sumiginnagaasimasut, kiak inissianiit aniaanavissoq. Oqoqartunik inissiaqaqaaq, inissialli qasserpiaat oqoqarnersut ilisimaneqanngitsoq aamma oqaatigaa, nalunaarusiamili 2016-imeersumi allassimavoq inissiat amerlasuut oqoqarput atorsinnaanatillu. Maria Bechip inissiaa aserfallassimaqaaq. Ukiut tallimat matuma siorna anartarfimmi qalianiit imeq kuuttoq takulerpaa. Inimi kiassaatip tunuani iigaq aattoq uani takujuminaasinnaavoq, kiassaatilli ikkusimaffianit aangariartorput. Tamakkuli suli iliuuseqarfigineqanngitsut Maria Bech oqarpoq. Maanilu ineqartilluni ukeeqqinnissani qilanaaриnngeqaa. Merseraara assut. Oqarfigereerpakka meeqqakka naamik ukeeqqissinnaanngilanga. Naak Namminersorlutik Oqartussat inissiaataasa iluarsartuunnissaanut ingutsernissaanullu milliardit pisariaqartinneqaraluartut 2019-imut aningaasanut inatsimmit 90 million koruuniinnaat immikkoortinneqarput. Namminersorlutik Oqartussat inissiaataasa 96,4 procentii iluarsartuunneqartariaqarput. Inissiallu pillugit aaqqissuusseqqinnissaq Naalakkersuisut piaartumik iliuuseqarfigisariaqarpaat, partiit oqaaseqartuasa kissaatigaat. Nunatsinni sumut pigaluaraanni inissiat iluarsartuunneqartariaqartut siumugassaasarneri qaqutigoortuunngilaq. Namminersorlutimmi Oqartussat inissiaataanni 6000-tiusuni 217-it kisimik akornuteqanngillat, sinneri isaterneqanngikkunik iluarsartuunneqartariaqarput. Ukua kisitsisit takutinneqartut ersersippaat, ilungersunartorujussuarmik inissisimasugut. Jamen, det er jo alarmerende jo. Altså, det er efterslæb på så mange milliarder kroner. Aarlerinarpoq. Aningaasat kinguaattoorutaasut milliarderpassuupput. Ineqarnermullu ajornartorsiutit qanoq aaqqiivigineqarnissaannut pilersaarusiortoqarnikuunani. Namminiilluinnaqqissaartut Inuit Ataqatigiinninngaanniit taanna aamma nassuerutigissavarput. Naalakkersuisut isumaqatigiissutaanni 2014-imeersumi ineqarneq pillugu iluarsartuussineq 2015-imi ingerlanniarlugu allassimavoq. Aamma naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissummi kingullermi 2018-imeersumi ineqarnikkut aaqqissuusseqqinneq suliarineqassasoq allassimalluni. Una matu. Inissiat pillugit aaqqissuusseqqinnissaq ulloq manna tikillugu iliuuseqarfigineqannginnera Siumumiit naammagineqanngilaq. Ukiut maannakkut arlallit ingerlapput suli taanna piviusunngortinneqarnani, taamaattumik taanna toortaasitigineqartariaqarpoq, tassunga sulineq pimoorullugu piaartumik aallartinneqarnissaa Siumuminngaanniit taanna uagut oqaatigerusupparput. Namminersorlutik Oqartussat inissiaataasa iluarsartuunissaanut ingutsernissaanullu 1,6 milliardit pisariaqartinneqaraluartut 2019-imut aningaasanut inatsimmi 90 millioner koruuniinnaat immikkoortinneqarput. Tamannalu naammanngitsoq Peter Olsen isumaqarpoq. Annikippallaarujussuarput 90 millionit amerlanerujussuusariaqarput, minnerpaamik marluk pingasoriaatigisariaqaraluarpaaluunniit taamatut ukiumut aningaasaliissutigisartakkagut. Aningaasanik inatsimmi uani isumaqatiginninniarnermi qanoq annertuinissaa aamma taakku isumaqatiginninniarneq aqqutigalugu isumaqarpunga suli pitsaanerusumik atugassaqartitsineq taanna ujartariaqaripput. Aningaasaleeqqinnissamut aalajangiisoqartinnagu pilersaarusiortoqaqqaartariaqartoq Demokraatiniit isumaqarput. Det med pengene og økonomien. Tigussaasunik pilersaaruteqalerpat aningaasat aamma aningaasaqarneq tulliusinnaapput. Maannakkorpiaq aningaasersuiniaannarluni aningaasalersuisoqartariaqanngilaq. Qimaasoq siulleq nunatsinnut tikippoq. Tamanna Kommuneqarfik Sermersooq Namminersorlutillu Oqartussat KNR-imut uppernarsarpaat. Nunarpulli nunanit allamiunut akuulersitsiniarnermullu inatsiseqanngimmat Kommuneqarfik Sermersuumut unamminangaatsiarsimavoq. Qimaasoq siulleq maani Nuummiippoq. Taannalu angutaavoq Ukrainemeersoq 30 missaannik ukioqartoq. Sapaatip akunnerisa siuliani Nuummut tikissimasoq Nuuk Ugeavisimiit allaaserineqarpoq. Nunarpullu qimaasumik tiguseqqaarmat Kommuneqarfik Sermersuumut arlalinnik ajornartorsiuteqarfiuvoq. Uagutsinnut unamminangaatsiarsimavoq ingammik suliaq taamaattoq piffissaq sivikitsuararsuaq atorlugu suliariniarneranni ingammik inatsimmik toqqammavigineqannginneq tassani uani annermik aporfiunikuummat. Nunarpummi nunaniit allamiunut akuulersitsiniarnermullu inatsiseqanngilaq. Inatsiseqanngimmallu nunarput qimaaffissatut piareersimanngitsoq Demokraatit isumaqarput. Piffissaasoriinngikkaluarparput massakkut qimaasunik tigooraanissaq, taamaattumik isumaqarpugut aaqqiisoqartariaqartoq aamma. Suleqatigiissitsisulli tikilluaqquaat. Vi byder ham velkommen hertil. Jeg tror ikke, Tikilluaqquarput. Nunagisami pissutsit ajorluinnarmata aatsaat nunatsinnukartoqarsimanissaa ilimagaara. Angalaneq sivisusimassaqaaq. Qimaasunillu nunatsinnut tikilluaqqusivallaannginnitsinni politikkikkut oqaloqatigiissutigilluarneqaqqaartariaqartoq politikerit isumaqarput. Isumaqarpunga nunatsinni aamma piumasaqaateqartariaqartugut nalunagu kikkut nunatsinnut tikittussaanersut, nalunagu kikkut nunatsinnut suullu ajornartorsiutit nassassaneraat. Flygtninge jo nogen, som flygter fra et hjemland på grund af meget Nunagisammi pissutsit ajorluinnaraangata qimaasoqartarpoq, sorsuttoqarpormi, peqqarniisaarniartoqarpoq, immaqami toqumiit malersuinermiillu qimaasuupput. Inuppalaartumik kiinnertariaqarpugut, isumaqarpunga qallunaat oqaloqatigisariaqarigut. Pisariaqarluinnarsoraarput nunatsinni qimaasunik imaluunniit nunatsinnut, nunassinnermut tunngasumik inatsisiliortoqarnissaa, tassuunakkut qulakkiisagatsigu aatsaat iluamik nunatsinnut akulerussinnaanermut aammalu nunatsinni qanoq ittumik inatsisiliornissarput. Kommuneqarfik Sermersuumiit qimaasumik tiguseqqaartussanngoramik aalajangersarikkamik periuseqannginnamik periusissioqqaartariaqarsimapput. Qimaasullu pillugit siunissami suliaqartarnissaq ajornannginneruniassammat maanna oqaloqatigiittoqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat maannamut oqaloqatigaagut, qanoq isilluta suliat taamaattut siunissaq eqqarsaatigalugu ingerlanneqartarnissaanut aamma pitsaanerusumik sukkanerusumillu ingerlasoqartarnissaa tamatta kissaatigatsigu taamaammat oqaloqatigiinneq maannamut ingerlapparput. Suliffeqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen qimaasoq pillugu KNR-imiit siusinnerusukkut apersorumagaluarparput. Maannakkuugallartorlu apersorneqarusunnani oqaatigaa. Air Greenlandip qanoq akeqarnera kiisami aalajangersarneqarpoq. Misissuisummi timmisartortitseqatigiit qanoq akeqarnersoq aalajangersaaffigeqqammeraat Sermitsiaq.AG taama allappoq. Air Greenland tamakkiisumik pisiarineqassaguni 738 million koruuneqassasoq eqqartuussissuserisup misissuinermini paasivaa. Taamaalilluni nunatsinni timmisartortitseqatigiinni danskit naalagaaffiata piginneqatigiissutai 25 procentiusut aamma SAS-ip piginneqatigiissutai 37,5 procentiusut nunatta pisiarissappagit nunarput 461 million koruuninik akiliisariaqassaaq, Sermitsiaq.AG-mi allaaserineqarpoq. Nunatta Air Greenlandimi piginneqatigiissutit tamaasa tigusinnaanerai ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen mittarfissanut danskit aningaasaliinissaannut tunngatillugu siorna ukiakkut nunatsinniimmat eqqartorneqalerpoq. Taamaattumillu eqqartuussissuserisut timmisartortitseqatigiit qanoq naleqartiginerat tamatuma kingorna misissorpaat. Kalaallit Nunaat nunanut allanut politikki eqqarsaatigalugu oqartussaassuseqarnerussava imaluunniit naamik? Nunarput nunanut allanut politikki eqqartorneqartillugu oqartussaassuseqarnerusariaqartoq Danmarkimi ministeriuninngortussatut qineqqusaartoq Socialdemokratineersoq taama isumaqarpoq. Nunatta nunanut allanut politikkianut danskit politikerii aalajangiisarput. Tamannalu ullutsinni naleqqukkunnaartoq Socialdemokratit siulittaasuat isumaqarpoq. Det kan jo ikke nytte noget, fordi det er jo ikke nytte noget, man sidder i København. Sumummi iluaqutaassava Kalaallit Nunaannut Savalimmiunullu suna pingaaruteqarnersoq Københavnimi nalilersuiffigineqartassappat? Taassuma erseqqissaatigaa nammineq ukiuni inuuffigisamini ukiuni 41-ni Danmarkip nunattalu akornanni sorpassuit allanngorsimasut. Ukiunilu tulliuttuni 40-ni aamma taamaattariaqartoq. Nalunngilaalu nunatta Savalimmiullu nunanut allanut politikki namminneq soqutigilluinnaraat oqaloqatigiissutigissallugulu piareersimavoq. Så det er også derfor, du hører ikke mig sige, jamen Taamaammat aamma ima oqarusunngilanga, suliassaqarfiit amerlanerusut oqartussaaffigilernissaat anguniartariaqarparsi. Nalunngilarami nunanut allanut politikki Kalaallit Nunaanni Savalimmiunilu amerlasuunniit pingaartinneqartoq. Danmarkip Savalimmiullu nunanut allanut tunngatillugu politikki eqqarsaatigalugu oqartussaassuseqarnerulersinnaanissaat misissorneqassasoq naalagaaffeqatigiit siuttuisa siornaak aasakkut ataatsimiinnerminni isumaqatigiissutigaat. Maannali ukiut marluk affarlu ingerlareersut suliaq suli naammassineqarsimanngitsoq nunanut allanut tunngasunut ministereqarfik ilisimatitsivoq. Issiaqatigiinnermilu isumaqatigiissutissanik ujartuisoqarsinnaasoq Mette Frederiksen isumaqarpoq. Når jeg hører, at det er et stærkt, og det ved jeg jo, det er. Nunanut allanut politikkimut tunngatillugu oqaasissaqartitaanerulernissaq annertuumik kissaatigineqartoq tusaraangakku taava isumaliortarpunga eqqornerussasoq oqassalluni issiaqatigiilluta oqaloqatigiissutigisigu suliaqarfinni isumaqatigiissutigivissunngisatta ilaanni periarfissaqarnerulersitsisinnaavugut. Godt, så presser den ikke mere. Mette Frederiksenili ministeriuninngorpat nunarput nunanut allanut politikkikkut oqartussaassuseqarnerulernavianngitsoq ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen isumaqarpoq. Danskit nutaanik naalakkersuisortaarpata assersuutigalugu una Mette Frederiksen ministeriuninngussagaluarpat imaanngilaq tunngaviusumi inatsit imaaliallaannaq allanngortinneqarsinnaasoq ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen isumaqarpoq. Og jeg køber ikke de der synspunkter om, at vi bare sidder Inatsimmut tunngaviusumut tunngatillugu piumasaannatsinnik iliortoqarsinnaanera isumaqatiginngilara. Nunanut allanut politikkimut tunngasut tunngaviusumi inatsisip ataaniipput. Ukiulli 40 ingerlaneranni pissutsit allanngoriartormata nunanut allanut politikkimut tunngasunik nunarput oqartussaassuseqarnerulertariaqartoq Socialdemokraatit siulittaasuat Mette Frederiksen isumaqarpoq. Tunngaviusumillu inatsit imaaliallaannaq allanngortinneqarsinnaanngitsoq ministeriuneq isumaqarpoq. Og der er man nødt til at respektere, at grundloven har Inatsisip tunngaviusup pisoqaanera ataqqineqartariaqarpoq. Inatsit tunngaviusoq allatulli allanngorartumik nassuiarniarneqarsinnaanngilaq. Inatsit tunngaviusoq pillugu piffissap ingerlanerani ileqquliussaqartoqarsinnaavoq imaluunniit inatsit tunngaviusoq allanngortillugu. Politikkikkulli oqallisigineqartup inatsisitigut oqallinninngortinneqarnissaa uanga akuerisinnaanngilluinnarpara. Aatsaalli nunarput namminiilivippat nunanut allanut politikki tamakkiisumik angerlaassinnaagipput Lars Løkke Rasmussen isumaqarpoq. Så sætter juraen jo ikke grænser, altså fordi så kan man jo melde sig ud af rigsfællesskabet. Taama pisoqarpat inatsisiliornikkut killiliisoqarunnaassaaq naalagaaffeqatigiinniimmi peqataajunnaartoqarsinnaassammat. Mette Frederiksen ministeriuninngussanersoq Lars Løkke Rasmusseniluunniit ministeriuinnassanersoq Folketingimut qinersisoqareerpat paasinarsissaaq. Folketingimut qinersinissaq kingusinnerpaamik juunip 17-ianni pissaaq. Aasiaat ernisarfiata matuneqarallarnissaa akerleralugu innuttaasut akerliussutsimik pingasunngormat takutitsipput. Kommune Qeqertalimmi borgmesterip peqqissutsimut naalakkersuisumik peqqissutsimullu aqutsisoqarfimmit ataatsimeeqateqarnerani taama pisoqarpoq. Nakorsat arfinillit pilaallutik ernisitsisinnaasut sooq atorumaneqanngillat? Aasianni naartusut innuttaasullu allat Aasianni ernisoqartarunnaarnissaanik aalajangiisoqarnera naammaginagu akerliussutsimik takutitsipput. Tassa isumaqaratta qanoruna ernisarfiujunnaarnissaanut matusigallarneq kinguneqarsinnaanera ammaqqinngisaannarnissaa taanna ernumassutigalutigu. Ammatiinnarusupparput ernisinnaasoqartuaannartikkusullutigu Qeqertarsuup Tunuani qitiusoqarfimma Aasiaat. Aasianni ernisarfik sulisussaarunneq peqqutigalugu aasaq juunip aallaqqaataaniit ukiumi ataatsimi matoqqatinneqarallassaaq. Ammaqqissanersorlu kingusinnerusukkut aalajangiffigineqassalluni. Aasianni ernisussaraluit ilagaat Rasmine Kaspersen taanna tamaani ernisinnaannginnami toqqissisimanngilaq. Meeraqarlungalu ilaquttarpassuaqarpunga tamaani. Nuummi ilisimasaqarpianngiusallunga illoqarfigisara qimannagu ernerusullunga. Kommune Qeqertalimmi borgmesteri Ane Hansen peqqissutsimullu naalakkersuisoqarfimmit aggersut akerliussutsimik takutitsisoqarnerata nalaani ataatsimiipput. Aperaarput ataatsimiinnermi suut apuunnerai. Tassa Kommune Qeqertalik sinnerlugu apuupparput, Kommune Qeqertalimmi peqqinnissaqarfik soorunami siuariartavutaasunik pisoqalernissaa assorujussuaq kissaatigiipput aammalu kissaatigiipput soorunami innuttaasut ilaquttatik qanillugit ernisinnaanerup periarfissaajuarnissaa. Rasmine Kaspersenip ernisarfiup ammatiinnarneqarnissaa suli neriuutigigaluarpaa. Toqqissisimananngilaq soorunami illoqarfik qimallugu erniartornissaq. Eqqissisimanarnerussaaq illoqarfimmi ilaquttat meeqqallu ilagalugit najugarisaq qimannagu erninissaq. Aasianni ernisussaraluit ernisarfiup matoqqaneratigut Ilulissanut Nuummullu erniartortalissapput. Sammisamiiginnassaagut. Aasianni ernisarfiup matuneqarallarnissaa pillugu Kommune Qeqertaliup peqqissutsimut aqutsisoqarfik peqqissutsimullu naalakkersuisoqarfik ataatsimeeqatigiinneranni ilisimatitseqatigiittoqartoq peqqissutsimut naalakkersuisup ilaatigut oqaatigaa. Aasianni piukkunnartunik sulisussaaleqineq pissutigalugu ernisarfik ukiumi ataatsimi matuneqarallartussanngorpoq. Tulluusimaarnanngitsorujussuuvoq. Tamannalu pillugu peqqissutsimut pitsaaliuinermullu aqutsisoqarfimmeersut, peqqissutsimullu naalakkersuisoqarfimmeersut Aasianni ippassaq ataatsimiipput. Ataatsimiinneq ilisimatitseqatigiinnertut ingerlanneqarpoq. Soorunami tassunga killissimanermi sooq aatsaat kommunip akulerutsinneqarnera tupinnanngitsumik ima mamiasuutigineqarpoq. Aasianni napparsimmavimmi sulisussarsiorneq maajip qulinganut killeqarpoq. Suliffimmullu suli qinnuteqartoqarsimanngitsoq naalakkersuisoq ilisimatitsivoq. Taassuma kingorna qanoq ilioqqittoqassanersoq oqaloqatigiinnermi isumaqatigiissuteqarpugut malitseqartitsilluta ataatsimeeqatigiittarnissavut ingerlattuaannassallugit. Illoqarfinni 17-ini 1990-ikkunni ernisarfeqarnikuuvoq. Upernaviup Maniitsullu ernisarfii 2012-imi matuneqarput. Uummannallu ernisarfia 2017-imi matuneqarluni. Maannalu Aasianni ernisarfik matuneqarallartussanngorpoq. Taamaalillutik nunatsinni ernisarfiit tallimaannanngussapput. Tamannalu erniffiusinnaasunik ataatsimut katiterinertut Kommune Qeqertaliup borgmesteriata taavaa. Tupaallaatigisaqali uaniippoq, imatut paasigakkit siunertarigaat suleqitiusumut qitiusunngorsaanissaq. Tassami ukiut qulit ingerlaneriinnaanni nunatsinni erniffiusinnaasut illoqarfiit affaa tikillugu, affaa sinnerlugu piujunnaarnikuupput aammalu suli una ineriartorneq oqaasii imatut paasivakka suli qitiusumut nussuineq ingerlakkaat. Meeraaqqat toqusarnerat akiorniarlugu taama iliuuseqarlutik Naalakkersuisup ilaatigut tunngavilersuutigaa. WHO maleruagassaa nunanili avernarlerni malinneqartartut erninermi toqqissisimanermi pilersitsissagaanni. Taamaattumik taakkua malinniaraanni allaqqukkuminaatsorujussuuvoq ukiuni aggersuni sinerissami ernisarfiit suli immaqa ikileqqissinnaanissaat. Qaammatit qulit ingerlareerpata nalilersuisoqassasoq Naalakkersuisup erseqqissaatigaa. Kisianni aamma erseqqissarparput inuttassarsiuineq taamanna Aasiaat napparsimavianni nakorsaqartitsinissaq pilaapallassinnaasunik assigiinngitsunillu pisariaqartitsineq uninnavianngimmat inuttassarsiuinerit ingerlajuaannaavipput. Ataatsimiittoqarnerup nalaani Aasiammiut akerliussutsimik takutitsinerat Peqqissutsimut Naalakkersuisup tusaatissatut tigullugu ilanngullugu oqaatigaa. Kootap nipilersortartunut nersornaasiinera Sisimiuni arfininngormat aprilip 20-ani ingerlanneqarmat nipilersortartut marluk nunatsinni nipilersornerup silarsuaani sunniuteqarluarsimasut nersornaaserneqarput. Ima ittut nersornaatit marluk utaqqiisaasumik arfininngormat tunniunneqarput. Inuttassaminullu kingusinnerusukkut tunniunneqartussaapput. Nersornaatissut qanormita tiguaat? Soorunami tulluusimaarpunga tanngassimaalaarlunga. Tulluusimaarnaqaaq taamatut nersornaasiarneqarluni. Koda Awards nunatsinni nipilersortartunut ukiut 27-issaat tunniunneqartarpoq. Pingaarutilerujorujussuuvoq uagutsinnut nipilersortartuusunut nersornaatituaammat nunatsinni nipilersornerup silarsuaani. Nersorneqarnerlu nersorneqartumut nukissamik tunisivoq. Soorunami piumassuseqarnerulersitsivoq siunissami ingerlaqqinnissani, tassami taamatut immikkut maluginiarneqarsimanera una saqqummersitaara. Soorunami uninnavianngilanga. Don Malikup saqqummersitamini siullermi 2007-imi KNR Music Awardsimiit ukiumut nersornaat aammalu Jos Baltikkut peqatigalugit Kodamiit isumalluarnartutut nersorneqareernikuuvoq. Aatsaalli saqqummersitaa 2 ukiut qulinngoriallartullu saqqummerpoq. Hans Ole Amundsenip ilisimaneqaatigai nipilersoqatigisartakkani Torluut aamma Tapartali Crew taamaammat nersornaat kisimiilluni pigerusunngilaa. Una nersornaat uanga kisima pigerusunngikkaluarpara, suleqaterpassuaqartarami assigiinngitsunik nipilersullaqqissamik, vappillaqqissamik, erinarsullaqqissamik. Nunatta futsalimik nunanut allanut unammisartuisa anføreriat Frederik Funch qallunaat nunanut allanut unammisartuinut ilanngunneqartussatut toqqagaavoq. Taamaalilluni nunatsinniit futsalertartut qallunaat nunanut allanut unammisartuinut pernarluni toqqaasoqarpoq. Frederik Funch arsalerillaqqissorsuaq aamma tassa arsamik paarsillaqqillunilu qaangeraariasaarsinnaasartoq. 31-nik ukiulik Frederik Funch Nuummi B-67-imi ulluinnarni arsartartuuvoq. Toqqagaasorlu nuannaaqaaq imalu oqarpoq: Uannut minnerunngitsumillu kalaallit arsartarnerannut periarfissaavoq angisooq. Kalaallit Nunanut allanut unammisartuisa sungiusaasuata Rene Olsenip toqqaaneq nunatsinni arsaattarnermut annertuumik pingaarutilittut taavaa. Ilaatigullu tikkuarlugu kalaallit arsartartut EM-imut imaluunniit VM-imut anguniunnerni iligiiaat kalaallit massakkut peqataaffigisinnaanngisaanni ilaasarnissaminut periarfissaqalissasut. Frederik Funchillu toqqagaanini tulluusimaarutigalugu periarfissatsialattut nalilerpaa. Siunissami maani inuusuttunut ammaassisuunera soorunami tulluusimaarutigalugulu nuannaarutigeqaara. Taamaattumik neriuutigaara nunatsinni arsaattartut tamaviaarnerulissasut taavalu qularinngilara arsaattartunik piginnaaneqarluartunik pilersitsissalluta. Frederik Funchip qallunaat nunanut allanut unammisartui aprilip naanissaata tungaanut sungiusaqatigissavai. Taavalu Ungarnimut ikinngutitut unamminerit marluk peqataaffigissallugit. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutissinnaasagut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imut alakkarneqarsinnaapput. Qanoruumilu aallakaatissimasagut isiginnaarneqarsinnaallutik. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.